di sudut sebuah bar wain yang diterangi cahaya malap di bangsar, di mana segala keriuhan dunia terasa jauh, hanya ada Sarah dan Adam berdua. Wain merah dengan aroma oak pekat berkilauan di dalam gelas. Sarah, coba berlagak tenang, membelai batang gelas wain yang langsing, tetapi lututnya yang menggeletar di bawah meja tidak dapat disembunyikan. Perasaan terlarang yang memeningkan, berpunca daripada hakikat bahwa lelaki di hadapannya adalah kawan baik suaminya, Johan, merebak ke seluruh tubuhnya seperti minuman keras yang kuat. Karya seni ini, entah bagaimana mengingatkan saya tentang awak, katanya tiba-tiba, memecah kesunyian dengan perbualan tentang sebuah pameran seni yang baru dikunjunginya. Suaranya, lebih memabukkan daripada wain, mempunyai kuasa untuk melumpuhkan kewarasan Sarah. Saya? Dari segi apa? Sarah bertanya, membasahkan bibirnya yang kering dengan wain. Jantungnya berdegup kencang secara tidak normal. Adam meletakkan gelas wainnya dan merenung Sarah dengan pandangan yang dalam dan tidak dapat dibaca. Renungan itu seolah-olah menelanjangi segala-galanya. Di permukaan, awak kelihatan tenang dan damai, tetapi jika seseorang melihat lebih dalam, ada kegairahan yang membara yang tidak dapat ditangani oleh sesiapapun, bukan? Dam. Jantungnya terasa jatuh ke perut. Rasanya seolah-olah lelaki itu telah menembusi bahagian terdalam dirinya, bahagian yang suaminya sendiri tidak pernah lihat, atau tidak pernah coba untuk lihat. Dia betul. Sarah sentiasa hidup di sebalik topeng istri yang baik, menantu yang penyayang, dan pereka yang rajin. Tetapi di bawah topeng itu, sentiasa ada api yang tidak bernama, yang tidak pernah ditunjukkannya kepada sesiapa. Dan kini, lelaki di hadapannya telah melihat api itu. Dia tidak dapat berkata apa-apa. Kesunyian, bukan pengakuan atau penafian, tetapi Adam seolah-olah mentafsirkan kesunyian itu sebagai isyarat persetujuan. Dia menghulurkan tangannya di atas meja dan dengan lembut menutupi tangan Sarah. Terasa bahang yang membakar, Sarah terperanjat tanpa sadar, tetapi tidak menarik tangannya. Sebaliknya, dia menyadari bahwa dia telah mendambakan kehangatan itu. Kehangatan membara yang melihatnya sebagai seorang wanita, sesuatu yang tidak pernah dirasainya daripada suaminya sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Melodi klasik yang memenuhi ruang di antara mereka menjadi semakin sayup. Hanya nafas mereka yang kasar dan degupan jantung yang berdebar kencang kedengaran jelas. Adam perlahan-lahan mencondongkan badannya. Semakin dekat wajahnya, semakin kuat haruman kasturi meresap ke dalam paru-parunya. Sarah memejamkan matanya tanpa melawan. Semua loceng penggerak kewarasannya berbunyi, tetapi breknya sudah rosak. Nafas hangatnya berada dalam jarak yang menyeksakan dari bibirnya. Tepat sebelum bibir mereka bersentuhan, dia berbisik dengan suara serak, "Kita tahu ini salah, bukan?" Tetapi matanya merayu, "Tolong jangan hentikan saya." Di dalam matanya yang bergetar, Sarah melihat api keinginan yang sama seperti yang ada pada dirinya. Kini tiba masanya untuk dia membuat pilihan. Adakah dia akan memulakan permainan api yang berbahaya ini? Atau adakah dia akan berpegang pada sisa kewarasan terakhir dan melarikan diri? Ciuman pada hari itu adalah keretakan pertama yang meruntuhkan segalanya. Sebaik sahaja dilepaskan, arus deras keinginan menelan segalanya tanpa dapat dikawal. Dalam beberapa bulan, pertemuan rahasia Sarah dan Adam yang berbahaya telah menjadi rutin. Perasaan bersalah yang tajam menusuk jantungnya telah menjadi tumpul seperti tumit kasut yang haus, atau lebih tepat lagi, ia telah ditenggelami oleh sensasi yang lebih kuat yang dipanggil keseronokan. Dan malam ini, mereka melintasi garisan yang paling berbahaya. Pada malam suaminya, Johan, pergi ke Pulau Pinang untuk urusan kerja selama 2 hari, Adam menjejakkan kaki ke rumahnya buat kali pertama. Sebaik sahaja pintu depan ditutup dan aroma asingnya meresap ke dalam ruang yang dikenali, Sarah merasakan kebebasan yang menyesakkan. Rasa bersalah membawa lelaki lain ke dalam ruang yang penuh dengan kesan suaminya ini terasa memeningkan seperti menggigit buah larangan. Gambar perkawinan mereka yang tergantung di dinding ruang tamu memandang rendah kepada mereka tanpa perasaan. Adam sengaja mengalihkan pandangannya dari gambar itu dan memeluk pinggang Sarah. Sebaik sahaja lengan kuatnya memeluk tubuhnya, Sarah merasakan semua ketegangan di dalam tubuhnya hilang. "Saya rindukan awak," bisikan rendahnya menusuk telinganya. Kata-kata yang menggelitik hatinya, yang sudah lama tidak didengarinya daripada suaminya. Sarah membenamkan dirinya lebih dalam ke dalam pelukannya, dan mereka berciuman dengan penuh gairah, seolah-olah untuk mengesahkan kehausan masing-masing. Pakaian yang dicampak sembarangan di atas sofa. Gelas wain yang separuh diminum, dan bayang-bayang 2 orang yang berpaut antara satu sama lain, seolah-olah untuk mengisi kekosongan masing-masing. Malam itu,
Ruang itu bukan lagi rumah Johan dan Sarah. Ia adalah surga rahasia mereka berdua sahaja. Berapa lama masa telah berlalu? Ketika perbuatan mereka yang telah hilang kawalan mencapai kemuncaknya, satu pemberitahuan yang tajam memecah kesunyian. Ia adalah telepon bimbit Sarah di atas meja kopi. Di screen, tertera nama Johan, disimpan sebagai sayangku. Mesyuarat selesai lebih awal. Baru sampai KL Sentral. Dah naik taksi, dalam 30 menit lagi sampai. Seketika, tubuh Sarah yang membara menjadi sejuk seperti ais. Tangannya yang mengambil telepon bimbitnya menggeletar seperti daun. Adam juga merasakan suasana yang tidak menyenangkan dan memegang bahunya. Kenapa? Apa yang berlaku? Sarah diam-diam menunjukkan skrin telepon bimbit kepadanya. Wajah Adam juga menjadi pucat selepas melihat skrin itu. 30 menit. Tidak. Memandangkan keadaan lalu lintas pada malam Jumat, mungkin dia akan tiba dalam masa 40 menit. Pandangan mereka bertemu di udara dengan terdesak. Rasanya seperti darah di seluruh badan mereka menjadi sejuk pada ketika itu. Bip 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 bip. Bunyi yang sangat dikenali dan menakutkan apabila seseorang memasukkan kata laluan pintu depan memecah kesunyian. Johan. Dia tiba lebih awal daripada yang dijangkakan. Anak mata Sarah bergetar tidak terkawal. Adam tergesa-gesa memakai pakaiannya dan mencari tempat untuk bersembunyi, tetapi dalam struktur apartemen yang terbuka itu, tiada tempat untuk seorang lelaki dewasa bersembunyi. Dan kemudian, klik. Pintu depan terbuka. Detik apabila pintu depan terbuka dan suaminya, Johan, melangkah masuk terasa seperti neraka di mana masa meregang menjadi keabadian, Sarah merasakan jantungnya berhenti. Tetapi, secara ajaib, Johan mabuk teruk. Dia terhuyung-hayang masuk, tidak melihat pakaian yang bertaburan di atas sofa, dan terus menuju ke bilik tidur utama. Sebaik sahaja bunyi pintu bilik ditutup kedengaran, Sarah menarik tangan Adam, yang bersembunyi di sudut balkoni. Mereka tidak dapat bertukar kata. Mereka hanya melihat mata masing-masing yang dipenuhi ketakutan, dan Adam menyelinap keluar dari rumah seperti hantu. Malam itu, setelah kembali dari ambang maut, sesuatu di dalam diri Sarah telah hancur. Di tempat ketakutan, secara paradoks, tumbuh pula rasa kebebasan yang aneh, kelegaan karena telah melalui saat yang paling berbahaya menjadikannya lebih berani. Dia bukan lagi seorang wanita curang yang gemetar karena rasa bersalah. Dia mabuk dengan keyakinan berbahaya bahwa dia boleh mengawal hidupnya, keinginannya sendiri. Rasanya seperti binatang buas di dalam dirinya, yang disangkanya telah dijinakkan, akhirnya telah melepaskan diri dan berlari liar. Perubahan itu meresap ke dalam kehidupan sehariannya. Seorang klien baru menyertai proyek reka bentuk dalaman yang diketuainya. Dia memperkenalkan dirinya sebagai Daniel, seorang CEO muda berusia 29 tahun. Seorang lelaki yang sutnya yang dibuat khas dan senyumannya yang polos seperti budak lelaki mencipta ketidakharmonian yang aneh. Semasa mesyuarat, dia tidak melepaskan pandangannya daripada Sarah semasa dia membuat pembentangan. Pandangannya tidak sepekat atau sepanas pandangan Adam, tetapi ia berkilauan dengan rasa ingin tahu dan kekaguman, merangsang harga dirinya dengan cara yang menyenangkan. Cik Sarah, saya sangat mengagumi cita rasa awak, bisik Daniel perlahan apabila dia menghampirinya di majelis makan malam syarikat pada hari proyek itu berjaya diselesaikan. Campuran bau alkohol yang kuat dan bau segar seorang lelaki muda menyerbunya. Terima kasih, Encik Daniel. Tidak. Semasa saya melihat awak bekerja, saya terus berpikir. Awak seorang yang hebat. Pujiannya yang berani membuatkan Sarah tersipu tanpa sadar. Jika hubungannya dengan Adam adalah seperti wain yang pekat dan rahasia, perbualannya dengan Daniel adalah seperti champagne yang menyegarkan. Beberapa hari kemudian, dia mengajaknya makan malam berdua sebagai tanda terima kasih, dan Sarah menerimanya tanpa teragak-agak. Ia adalah jenis keseronokan yang berbeza daripada yang dirasainya bersama Adam. Daripada bebanan kenikmatan terlarang, ia lebih kepada permainan yang ringan dan mendebarkan. Tidak lama kemudian, hidupnya terbahagi kepada 3 bahagian. Kehidupan sebagai istri, Sarah, yang membosankan tetapi stabil. Kehidupan sebagai kekasih Adam, berkongsi keinginan yang membara. Dan kehidupan sebagai seorang wanita kerjaya yang menarik, menikmati kekaguman seorang lelaki muda. Dia dengan mahir menukar 3 topeng itu, menikmati permainan yang berbahaya itu. Pada suatu malam Jumat, ketika dia tinggal sendirian di pejabat dengan alasan kerja lebih masa, coba menyusun emosinya yang rumit, telepon bimbitnya berbunyi 3 kali hampir serentak. 3 tetingkap pemberitahuan muncul di skrin gelap secara bergilir-gilir. Bila awak balik, sayang?
Johan. Rindukan awak. Adam. Kakak, buat apa tuh, Daniel? Suara tiga lelaki dari dunia yang berbeza tugas, kegairahan, dan main-main memanggilnya serentak. Sarah merenung kursor yang berkelip-kelip dan menarik nafas seketika. Kepada siapakah dia harus membalas dahulu? Seminggu kemudian, apabila suaminya, Johan, melangkah masuk melalui pintu depan seperti biasa, Sarah membaca beban yang asing di wajahnya. Dia duduk di sofa tanpa menanggalkan tali lehernya dan duduk di hadapan Sarah, yang sedang merenung kosong ke angkasa. Seluruh udara di dalam rumah itu membeku dalam sekelip mata, kesunyian yang dingin dan membekukan. Sarah dapat merasakannya. Masanya telah tiba. Saat nama Adam atau Daniel keluar dari mulutnya, kedamaian yang rapuh ini akan hancur berkecai. Sayang, ada sesuatu yang saya perlu beritahu awak. Suara Johan berat seperti kapas yang direndam air. Sarah menelan ludah. Jantungnya berdegup kencang, seolah-olah akan memecahkan tulang rusuknya. Semuanya sudah berakhir. Dia akan dihidangkan dengan surat cerai. Dia sudah bersedia. Memejamkan matanya seketika, dia menjawab dengan suara yang setenang mungkin, "Apa dia?" Johan teragak-agak untuk seketika. Matanya yang bergetar dipenuhi dengan rasa bersalah, keletihan, dan kesedihan yang tidak dapat dijelaskan. Bagi Sarah, detik-detik singkat menunggu mulutnya terbuka terasa seperti seorang banduan hukuman mati menunggu pisau gilotin jatuh. Akhirnya, dia bersuara dengan susah payah. "Saya. Ada perempuan lain." Seketika, Sarah tidak percaya dengan apa yang didengarnya. Bukan nama-nama yang dijangkakannya, bukan tuduhan, tetapi pengakuan. Kejutan itu membuatkan pikirannya kosong. Dia menyambung, "Sebenarnya, dah agak lama. Pada mulanya, saya hanya mahu mencari ketenangan karena kerja yang tertekan, tetapi entah bagaimana perasaan itu menjadi terlalu dalam. Saya minta maaf." Sebelum kata-katanya selesai, tawa kecil keluar dari mulut Sarah. Pada mulanya ia adalah tawa kecil, tetapi tidak lama kemudian ia meletus menjadi tawa yang tidak terkawal, sehingga air mata mengalir. Johan memandangnya dengan pandangan bingung. Dia mungkin menjangkakan dia akan marah atau menangis, bukan ketawa seperti orang gila. Betapa ironisnya. Selama beberapa bulan kebelakangan ini, dia tidak dapat tidur lena karena rasa bersalah karena menipunya, tetapi rupa-rupanya, dia juga memakai topeng yang sama, memainkan sandiwara yang sama. Selepas ketawa seketika, Sarah mengesat air matanya dan memandangnya lurus. Tidak ada lagi ketakutan atau rasa bersalah di matanya. Sebaliknya, ada ketenangan kosong, seolah-olah dia telah mengatasi segalanya. "Jadi, apa yang awak nak buat?" Soalannya yang tenang mengejutkan Johan sekali lagi. Dia teragak-agak sebelum menjawab, "Saya bukan nak minta cerai. Saya cuma tak nak hidup macam ni lagi, menipu awak." Mendengar kata-kata itu, Sarah membuat keputusan. Sudah tiba masanya untuk meletakkan semuanya kembali ke tempatnya. Sudah tiba masanya untuk dia juga menanggalkan topengnya. "Baiklah. Sebagai balasan, saya juga akan jujur. Saya juga jumpa lelaki lain." Wajah Johan menjadi pucat seperti kertas. Matanya yang terkejut kemudian berubah menjadi ekspresi termenung yang aneh. Kesunyian yang pekat dengan bau pengkhianatan dan keinginan yang bukan milik sesiapapun menyelubungi mereka. Sarah yang pertama memecah kesunyian. "Jadi, sekarang kita akan bercerai?" Johan merenungnya untuk seketika. Pandangannya tidak lagi marah atau sedih. Ia mempunyai kilauan yang berbahaya dan memikat, seolah-olah mencadangkan peraturan permainan baru. Dia menjawab dengan perlahan, "Tidak." "Bagaimana jika sebaliknya?" Perkataan sebaliknya yang keluar dari mulut Johan adalah permulaan kepada satu susunan baru yang akan menggegarkan kehidupan Sarah hingga ke akar umbinya. Malam itu, buat pertama kalinya dalam 5 tahun perkawinan mereka berhadapan dengan wajah sebenar masing-masing. Bilik tidur pasangan itu bukan lagi ruang kemunafikan dan kesunyian. Ia telah berubah menjadi bilik pengakuan yang aneh, berkongsi keinginan dan rahasia masing-masing. Wanita yang ditemui Johan adalah rakan sekerja berusia 26 tahun, dan dia berkata bahwa dia merasakan tenaga dan kesegaran masa muda yang telah hilang daripadanya. Sarah dengan tenang menceritakan tentang kegairahan mendalam yang dirasainya bersama Adam dan keseronokan ringan yang dirasainya bersama Daniel. Anehnya, selepas mengakui segalanya, suasana berat yang menindas mereka hilang, dan sebaliknya, ikatan aneh mula tumbuh. Daripada bercerai, mereka mencapai persetujuan yang rapuh tentang perkawinan terbuka, mengakui dan menghormati kehidupan pribadi masing-masing. Mereka juga menetapkan beberapa peraturan. Pertama,
tidak akan cemburu atau campur tangan dalam urusan pasangan masing-masing. Kedua, semua hubungan akan dijalankan dengan selamat. Dan yang terakhir, tiada lagi pembohongan antara satu sama lain. Sebulan kemudian, ketika mereka semakin terbiasa dengan hubungan baru ini, Johan membuat cadangan yang mengejutkan. "Hujung minggu nih, kita berempat makan malam bersama, nak." Mendengar perkataan berempat, Sarah menahan nafas seketika. Dirinya dan Johan, teman wanitanya, dan kekasihnya, Adam. Gambaran yang tidak realistik walaupun hanya dengan membayangkannya. Tetapi, didorong oleh rasa ingin tahu yang tidak dapat ditolak, Sarah mengangguk. Jauh di dalam dirinya, keinginan berbahaya untuk melihat penghujung permainan yang tidak dapat diramalkan ini bergelora. Pada hari yang dijanjikan, di dalam sebuah bilik pribadi di sebuah restoran yang sunyi di Monkiara, keempat-empat mereka duduk berhadapan dengan canggung. Teman wanita Johan, Aina, kelihatan muda dan comel, dan Adam coba meredakan suasana yang canggung dengan senyumannya yang santai seperti biasa. Sarah membelai gelas wine-nya dan memerhatikan situasi yang aneh ini. Kekasih suami saya, kawan lelaki saya, dan saya, duduk di antara mereka. Ia seperti adegan dari sebuah komedi atau tragedi yang tidak dapat dikenal pasti. Tetapi selepas beberapa gelas wine, secara mengejutkan, dinding di antara mereka berempat mula runtuh. Mereka berbual tentang film, musik, dan perjalanan, menemui persamaan yang tidak dijangka, dan bukannya kecanggungan, gelak tawa mula memenuhi meja. Kesamaan aneh karena mengetahui rahasia masing-masing menyatukan mereka. Menjelang akhir makan malam, Adam memandang mata semua orang secara bergilir-gilir dan membuat cadangan dengan perlahan, "Jom pergi ke rumah saya untuk minum wine lagi." Tiada siapa yang tidak memahami maksud kata-kata itu. Kesunyian adalah persetujuan yang tidak diucapkan. Semasa menaiki taksi ke apartemen Adam yang luas, Sarah termenung sambil melihat lampu kota yang berlalu di luar tingkap. Mungkin ini bukan kebejatan, tetapi cara kita sendiri untuk mencari kebahagiaan dengan cara kita sendiri. Pintu depan ditutup, dan keempat-empat mereka berdiri berhadapan dalam diam. Udara di dalam bilik itu tegang dengan jangkaan yang membara dan ketegangan yang rapuh. Sarah melihat pantulan dirinya di tingkap kaca ruang tamu yang besar. Tidak ada lagi wanita yang memakai topeng istri yang baik dan menantu yang sopan. Hanya ada seorang wanita yang asing tetapi bebas, yang jujur dengan keinginannya sendiri. Adakah ini kesengsaraan? Atau adakah ini rupa kebahagiaan sejati yang telah saya cari sepanjang hidup saya? Hanya soalan yang tidak dapat dijawab berlegar di angkasa seperti wine pekat.